الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، أما بعد. Hadirin wal hadirat, ayuhat tullab wat talibat, hafizakumullah. Sebelum kita lanjutkan pengajian, kita bacakan Fatihah selaku doa untuk yang telah menyumbang pada pagi hari ini. Ndeq tiang tao aran nggih, lupaq deh. Nggih. Diniatkan untuk suaminya, nggih, ayahnya, ibunya, dan semua keluarganya yang sudah meninggal dunia, nggih. Dan mohon doa untuk keluarganya, mudah-mudahan, ya, diberkahi rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan diluaskan dalam kuburnya, dijadikan kuburnya menjadi raudhatan min riyadhil jinan, bisirril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah. Oke, sumbangannya 1 juta rupiah. Oke. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat, hafizakumullah. Kembali kita lanjutkan sedikit beberapa faedah tentang birrul walidain, ya, berbakti kepada kedua orang tua. Nggih. Nah, ini juga bagian daripada bakti kepada orang tua di saat kita ingat, di saat dia sudah meninggal dunia, tetamaan sedekah jariah, jok madrasah, teniatan, nggih, untuk dengan toaq saq sampun ninggal dunia. Nah, niki bagian daripada berbakti kepada orang tua setelah meninggal dunia. Kemudian, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Ya. روى أبو يعلى والطبراني أن رجلا قال: يا رسول الله، إني أشتهي الجهاد ولا أقدر عليه. فقال عليه الصلاة والسلام: هل بقي من والديك أحد؟ قال: أمي. قال: فاتق الله في برها، فإذا فعلت ذلك فأنت حاج ومعتمر ومجاهد. Dari Abu Ya'la wa Tabrani, bahwasanya ada Seorang laki-laki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mengatakan, "Ya Rasulullah, inni ashtahil jihad." Wahai baginda Rasulullah, saya kepengen sekali untuk berjihad. Saya rindu sekali untuk berjihad. Wala aqdiru alaihi, tetapi saya tidak mampu. Ya, mungkin karena umurnya sudah tua atau kurang sehat, ya. Jadi, melet nggati jihad, laguq ndeqne mampu. Nggih. Akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepadanya, "Hal baqiya min walidaika ahadun?" Apakah masih ada salah seorang dari ibu bapakmu? Dia menjawab, "Ummi." Qala, "Ummi." Masih irup inaq dia. Ya. Qala, "Fattaqillaha fi birriha." Maka silahkan kau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara berbakti kepadanya. "Fa idza fa'alta dzalik," kalau engkau bisa melakukan itu, "fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahidun." Maka engkau telah berhaji. Artinya sama nilainya. Kebaktian kita kepada ibu kita sama nilainya dengan berhaji. Wa mu'tamirun, sama nilainya dengan kau pergi umrah. Wa mujahidun, sama juga nilainya dengan kau berjihad, perang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, jadi agama kita ini sangat luas sekali, ya. Banyak cara untuk mencapai tujuan, ya. Ndak mampu berjihad, bisa lewat berbakti kepada orang tua. Ndak mampu haji, bisa dikejar pahalanya lewat berbakti kepada orang tua. Ndak mampu pergi umrah, silahkan bakti kepada orang tua. Maka tiga-tiganya kita dapatkan. Iya. Artinya, ini kan ibadah yang setiap hari dikerjakan. Ya. Apalagi kalau ibu kita misalnya sudah nggak bisa apa-apa. Ya. Setiap hari terus kita di bawah kakinya. Ya. Ya, ndeq semesti maksud net pijit doang naen, ndak. Tapi kita, apa namanya, layani segala kebutuhannya. Apapun kebutuhannya, aran jauh toaq, wah engkah tao kembe-kembe. Nah, maka di saat kita terus-menerus, ya, melayaninya, maka sama nilainya seperti haji, umrah, dan jihad. Ya. Wa fi riwayatin, qultu, "Ya Rasulullah, inni uridul jihad." Dalam riwayat yang lain, ya, dia mengatakan, "Wahai baginda Rasulullah, sungguhnya saya ingin jihad." Faqala, "Ummuka hayyatun?" Apakah ibumu masih hidup? Qultu, "Na'am." Ya, ibu saya masih hidup. Qala, "Ilzam rijlaha, fathammal jannah." Silahkan tetap di kakinya, artinya berkhidmat kepadanya. Tetaplah berkhidmat kepadanya, maka di sanalah surga. Ya, di kakinya itulah surga. Ya. Ini ada tiro ke laut. Bepapahan surga setelah. Ya. Artinya kita tetapkan diri untuk berkhidmat. Ya. Ini apalagi kalau udah tidak bisa apa-apa, nggih. Wah, kan tao kembe-kembe. Ya, itu tugas anak untuk mengurusnya. Ya. Kita waktu ndeq tao kembe-kembe, ndeq tao ape tebilin-bilin, nggih. Terus tejagaq bilang malem. Tekapong, tepenyusuq, ya. Demen ngase malik tedede. Ngasen malik, "Inaq, inaq." Malik terus inaq tedede. Allahu Akbar. Pire taun nike? Jangket berumur 10 taun masih terunguq siq inaq. Masih, bahkan jangke nane. Jangke tetoaq terunguq siq inaq. Jangke nohen nge merariq masih terunguq siq inaq. Malah jangke merariq. Jangke bedoe anak, malik terunguqan anak. Bayi kari. Papuq malik. Runguq bayi. Nggih. Allahu Akbar. Mulai maq demen wah engkah tao kembe-kembe. Mun ndeq kenjaq kenoq runguq. Nggih. Pokok selamen masih tao dengan toaq jaq. Ndeq wah mele terunguq laloq. Ite doang terunguq, nggih. Silaq. Lemaq wah sangkah tao kembe-kembe jaq di sanalah dibutuhkan kebaktian seorang anak. En meriap, wah engkah tao meriap. En pete kepeng, wah engkah tao pete kepeng. Di sana dituntutlah kebaktian kita sebagai anaknya. Ya. Balas jasa kari. Ya. Kemudian, "Anta wa maluka li abik." Nah, ini peringatan bagi orang-orang yang kadang-kadang merasa bahwa, ya, hartanya adalah miliknya sendiri, bukan milik orang tuanya, ya. Maka dalam kitab ini khusus babnya, "Anta wa maluka li abik." Kamu dan harta bendamu itu milik bapakmu. Oh, ya. Arti nyawe ente doang ni yang ngepe. Ya. Kita ini milik bapak kita. Iya. Kelelah tebe tepinaq. Ceken nungseng-nungseng. Oh, leq mulai tepinaq oleh lelah. Ya. Terus tetidik lah tepetean macam lain. Nggih, jangken tirup. Jangket beleq, jangket kekah. Nggih. Jangket lalo, tao lalo begawe, begawean. Lalo jok Malaysia misal, mauq kiriman inaq amaq kepeng. Mun demen wah ngirim, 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 ngirim. Mauq tepinaqan bale, tepinaqan ape, tepinaqan segale. Siq inaq amaq, siq hasil kiriman. Mun suruq amaq sugul. Tuh, tao Deside tuh. Tuh, leq deket Badan Sampi tao. Nah, nggih. Ya ampun niki, "Anta wa maluka li abik." Kamu dan harta bendamu adalah milik bapakmu. Wa rawa anna rajulan jaa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, "Ya Rasulullah, inna li malan wa waladan wa inna abi yuridu an yajtaha mali." Ya. Ada seorang laki-laki datang untuk meminta pembelaan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dia mengatakan, "Ya Rasulullah, saya memiliki harta dan memiliki anak. Kemudian bapak saya ingin mengambilnya." Ya. Bagaimana ini? Ya, tiang bedoe kanak, bedoe senine, menolah. Wa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Berharap orang ini mau dibela oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi apa sabda beliau? "Anta wa maluka li abik." Kamu bekeq selapuq hartem amaq mengepe. Mun mele bait beng. Aneh, berembe tadah. Kena di naq tebela siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mentang-mentang nia hasil keringat sendiri. Murari nia apa aran telakoq siq bapaq, misal. Ya ndeq sampe mele bait selapuq dengan toaq, kadang-kadang ya mau itu, mau ini, ya. Lalu ngelapor ya ke Rasulullah. Kena di naq tebela. Maka-maka batu matem beke. Selapuq hartem nu amaq mengepe. Ya, artinya kita disuruh untuk silahkan. Ya, mun mele bait-bait. Silahkan. Itu miliknya dia. Ya. Apa nane jah? Perkara ndait dengan toaq. Inggih. Ndeqn sadar bahwa tanaq saq memperkara anu sai ampoq naraq anu. Ya, kadang-kadang warisan memperkara bagi inan. Warisan. Perkara jangke dateng Mahkamah Agung. Inggih. Allahu Akbar. Ampoq naraq kan ie kancen laeq dengan toaq saq mame. Inaq kancen mete ndih. Oli wajar mele separo. Mah, tanaq kira lime kelueqan kemauan. Si lelah dengan. Pete lah. Wajar. Amun kayu nebeng. Kembe lo susah lalo. Ya. Memang warisan niki wah bedoe aturan, nggih. Aturannya sekian, sekian, sekian. Nggih. Inaq bagian lamun araq anak mame seperbaluq mauq. Atas nama zaujah, atas nama istri. Ya, misal dengan toaq saq mame meninggal. Ite mauq bagi-bagi warisan, anak lamun mame aran ibnun. Lamun nine bintun. Ya. Lamun senine zaujah, ya inaq teno, zaujah. Pire mauq zaujah? Seperdelapan lamun araq anak mame. Ya, bagi araq. Pokokn berbilang lah anaknya. Inggih. Seperdelapan. Inggih. Laguq lamun apa aran, lamun sekeq, ya, jaq seperempat mauq. Seperempat. Inggih. Jadi, mun ndeqn araq anak mame, jaq lueqan mauq malik. Seperempat. Iya. Lamun seperbaluq no, ya, jumlah semua harta itu dibagi delapan dulu, ya, sesisa no ya terbagi ya anak-anak. Nah, inggih. Misal bedoe tanaq sehektar. Sehektar. Pire bagian ninaq? Seperbaluq. Bagi baluq eno saq sehektar no. Pire jari ne? Nah, ndeqn tao beritung. Berembe Bapak ne ahli matematika. Ya, 100 are. Iya, 100 are ndih, aran. Bagi baluq. 12,5, ndih. Lebih. Ya. Iya, wah. Enggih, sekitar 12,5 badeq jatah. Enggih. Nah, sise neno tebagi malik jok anaken, kancen pire anaken, mame lime, misal. Nine lime. Berarti laq saq lime anaken no, saq mame tanggepen due otaken. 10 jarin, saq mame doang terhitung 10 otaken. Saq ninen lime misal baruq anaken. Tetep lime, sekeq sin titung mun nine. Enggih, berarti 15. Jari jatuh. Nah, ie bagi jari 15 juluq. No, saq sisen baruq niki sekitar 87,5 are, ie bagi jok 15. Nah, uliq paden sekediq. Nah, nggih. Kediqan mauq anak. Ya. Lueqan mauq inaq. Lamun lueq anak. Ya. Maraq nike, ie enten anak niki. Ya. Laguq lamun sekediq anak, iniq lueqan mauq anak siq inaq. Anak naraq telu, misal mame-mame doang. Enggih. Mauq tanaq sehektar. Iniq lueqan mauq anak. Kediqan mauq inaq. Nah, sehektar nu bagi empat juluq, bagi baluq. Mauq bareh, sise nu kan bagi kancen telu nie, mame-mame nu. Lueq mauq jarin, lueqan nie siq inaqan mauq. Jadi, bisa jadi lebih banyak dapat anak. Enggih. Mun ie sendin mele inaq ni, mele lueqan misal. Loh, ku lelah lain. Oh, lamun mele bait jaq beng. Nah, ie kene niki, "Anta wa maluka li abik." Ya, mun secare paraid jaq berhak kene anak nu mauq. Laguq melen bae inaq lueqan, beng. Mate bermatem bae melen letoq masih beng. Kemben. Ie ngepe. Ie ngepe. "Anta wa maluka li abik." Ya. Menulah. Ya, laguq kan ndeqn mungkin dengan toaq meno. Ya. Goyon sah. Pokokne saq seneng be anak lah, cemoh. Ya. Uqubatul aq, bagaimana balasannya orang yang durhaka. Wa anil Awwam ibn Khausyab radhiyallahu ta'ala anhu, qala, "Nazaltu marratan hayyan wa ila janibi dzalikal hayy maqbaratun. Falamma kana ba'dal 'asri insyaqqa minha qabrun, fa kharaja rajulun ra'suhu ra'su himar, wa jasaduhu jasadu insan, fanahaqa thalatha nahaqatin, thumma intabaqa alaihil qabr." Ya. Diceritakan oleh Awam ibnu Khausyab radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau turun ke suatu kampung, ya. Di samping perkampungan itu ada pekuburan, ya. Setelah asar, ada salah satu kubur itu terbuka. Terbuka. Lah, berembe be ketinjot, tele. Kubur reteq. Ya, kebuka. Ya, bisa jadi terjadi. Nggih, kalau Allah berkehendak, tidak ada yang sulit. Allah, ya. Maka demenah kebuka kubur nike, mun sugul isin kubur nike, para jamaah, mo otaken keledai, awaken manusia. Ya. Awaken jaq manusia. Laguq otaken jaq keledai, merenjaran otak. Persis keledai niki maraq ruan jaran, ndeq naraq beden. Otaken ya. Cuma ya kodeqan bentuk awaken itu keledai. Ada tunggang eno becat ndeq tunggang wah. Ndeq saya paya betelinjaq lalo. Ya pas-pasan wah. Dengan sabeloan naen jaq begeros no. Bapak dan jaq bade-bade begeros-eros naen. Nggih. Demen sugul mun nyerang ngerengeh, nggih. Nyerang ngerengeh telu kali. Mun tame malik, ya. Summa tabaqa alaihil qabr, tertutup lagi kuburnya, masuk dia. Fa idza ajuzun tagzulu sya'ran aw sufan, faqalat imra'atun tara tilkal ajuz, qultu ma laha, qalat tilka ummu hadza, qultu wa ma kanat qissatuh, qalat kana yashribul khamra, fa idza raha taqulu lahu ummuh, ya bunay, ittaqillah, ila mata tashrabu hadzal khamr. Ya. Mun tebaraq, ya, dengan saq baruq nika, isiq sopoq dengan nine. Serioqan lekeq dengan nine saq no kenyengken, apa aran, menenung, menenun suf, suf artinya, ya, benang yang terbuat dari, apa aran, katun, katun apa? Apa kau ni apa nah? Deton bahasa. Ya. Kenyengken nyesek. Tahu kamu seoranglah perempuan itu? Ya. Apa? Bagaimana ceritanya? Ya. Oh, ibu itu adalah ibunya daripada yang tadi keluar dari kuburnya itu. Ye hinaan dia. Ya. Berembe cerite, ampun terjadi maraq nika. Wa ma kanat qissatuh? Qultu kana yashrabul khamra. Jadi, anaknya ini udah ketatalan lah minum khamr. Minum khamr. Berem, ya, mabuk, ya. Setiap dia pergi untuk pergi minum, ya, maka ibunya bilang, "Ya bunayya, wahai anakku, ittaqillah, bertakwalah kepada Allah, takutlah kepada Allah, wahai anakku. Ila mata tashrabu hadzal khamr? Sampai kapan kamu akan begini terus minum khamr?" Apa jawaban si anak? Ya. Fayaqulu laha, "Innama anti tanhaqin kama yanhaqul himar." Ibu ini ngerengeh doang maraq jaran. Yen para nina saq benasehat. Anda, ibu ini, apa bahasa Indonesia ngerengeh? Ya. Ini ngerengeh doang maraq saran hemar, maraq saran keledai. Ya, kalau kita sekarang ini kuda lah, pada mirip-mirip juga, Pak, suaranya. Ya. Ya, unin para nina coba. Tenasehat para nina ngerengeh maraq jaran. Allahu Akbar. Inggih. Ya. Qalat, "Famata ba'dal asri." Mun mate anak seni setelah asar. Ya. Qalat, "Fahuwa yanshaqqu anhul qabr ba'dal asri kulla yaum." Inilah sebabnya setiap asar mesti kuburannya anak ini terbelah. Dan dia keluar hanya untuk ngerengeh telu kali, pamen malik. Lemaq aru menun malik, menuh doang. Ya, teleq ke si inaq dengan taonan ente, wah, itulah siksa Allah kepada, ya, orang yang durhaka kepada ibunya. Jadi sebagai pelajaran kepada yang lain, ya. Nah, nyoba bae mele durhaka jok inaq. Ya. Ada ngerengeh maraq jaran. Ya. Allah. Hati-hati, ya. Inilah namanya uqubah muajjalah. Ya. Siksaan yang disegerakan. Langsung. Ya. Konten. Ya, lamun saq keterlaluan laloq jaq konten langsung. Lamun saq masih saru-saru dan durhaka jaq saru dan masih tersiksa. Ya. Nah, niki para jamaah, nanti kita lanjutkan lagi. Araq usulan. Sila, ibu-ibu. Ada online, ayo. Anak saudara. Ya, anak saudarinya gitu. Ya, jadi ibunya sudah meninggal gitu. Ya, mben juluan ninggal ibu, mbe keq bapaq, mbe keq saq ngepe, saq berbeng warisan. Mben juluan ninggal. Nah, berarti maksudnya ini seorang laki-laki meninggal, ya, meninggalkan warisan, ahli warisnya adalah misalnya dia punya anak lima, ya. Tapi dari lima anak ini ada yang sudah meninggal duluan dari saq meninggal niki, saq tinggalkan warisan. Inggih. Tapi dia sudah punya anak, itu maksudnya mungkin. Ya, apakah dapat dia, anaknya daripada yang sudah meninggal duluan dari bapaknya ini, ya, kanggo ndeq mauq, ya. Lamun istilah lain nika, ya, bilin hak, ya, bilin hak. Nggih. Cuman sekarang ada dia istilah, ya, istilah belakangan, nggih, jadi anak saq maraq nika sebenarnya jaq wah mahjub. Selama secara hukum faraid sudah mahjub dengan adanya ibnun. Ibnul ibni, ya, bisa mahjub dengan adanya ibnun. Inggih. Nah, tetapi sekarang ini ada istilahnya pengasih-asih. Pengasih-asih. Ya. Jadi ada yang saq dendeq saq sampai, ya, terlunta-lunta anak yatim ini. Ya. Bengen pengasih-asih. Ya. Cuma tidak sama dengan bagian saq mule yaq mauq isiq bapaqan. Den pade atau saq mule yaq mauq siq inaq. Ya, kurangan. Nah, itu namanya pengasih-asih istilah. Lamun secara bagian faraid jaq wah ndeq mauq. Kenapa? Karena dia mahjub. Ibnul ibni mahjub. Ya. Lamun araq ibnun. Oke. Anaken si anak, teparan ibnul ibni niki. Anaken si anaken saq mate niki. Ya, bain. Nah, bain si saq mate niki, ndeq mauq kembeq sengaq wah mate anon. Amaqn juluan atau wah mate inaqn juluan si bayi seni. Inggih. Juluan mate si papuq. Inggih, munane mun taq ndeq beng kesie sekedarat dengan. Inaq wah mate dengan. Inggih. Malik ndeq beng. Sayan kesie kedarat. Ya. Nah, iya ampun tebeng secara pengasih-asih istilah. Saya lupa istilahnya, ada istilahnya dalam faraid, anu mangkin niki, kontemporer. Faraid kontemporer. Ada istilahnya. Tapi tiang lupa istilahnya. Jadi tetap dia dikasih ngasih-asih. Ya, saq lain mauq 10 are, ya, beng ni ya dengan mana-mana dan bebale dua telu are. Nggih. Maraq nika ria dan pengasih-asih. Nggih. Jelas, Ibu-ibu? Araq malik? Apa? Apa, apa, ulang? Gimana hukumnya kita menuduh orang menyihir kita? Ndeq kanggo lamun ndeq araq bukti. Ya. Ndak boleh. Ya. Lamun kadang-kadang ia pemberitahuan dari seorang dukun, misalnya. Lalon bedukun, beroat, oh, ni seher kemo. Tetanggem sendiri tie, wah, ni julun balem tiaq, no, wah. Ie seher kemo tie. Bareh lalo ke kali e bae to leq julun lawang e to naraq botol ni. Kali-kali tetu naraq botol to. Yakin carin. Oh, ternyate ndeq bade. Selame ni saq kesolah ruan leq julung ke, muq ni aran seher ke. Ini hati-hati. Itu kadang-kadang permainan setan. Ingin untuk memecah belah umat Islam. Ada kalanya bisa benar, tetapi kemungkinan besarnya bisa salah. Lueq anten salah daripada kena. Ya ampun, mun araq maraq nike, aneh pokok saq ketawa laguq ndeq yakin lalo. Nggih. Kadang-kadang itu adalah perbuatan setan. Taun setan, jin setan niki pinaq-pinaq ya, wah. Nggih. Mun koloqan botol bareh to, padahal ndeq nuah araq dengan ngoloq to. Jin nu koloqan itu. Jin itu sudah sengaja, bareh baraq enten ni taoq, ni taoq, kali-kali ke tetu. Araq, nah, ini yakin tegati. Ya. Enggak, nah, ni dendeq, aneh menu jaq anu ang kemenu, mun araq tetu menu. Aneh alihang kemenu jaq ni kena, wah, selesai. Kadang-kadang jin itu yang naruh kadang-kadang. Wallahu alam. Ini kan kadang-kadang teropongan dari, apa aran, dengan saq tao, ini kita. Tapi sebenarnya dipermainkan oleh jin itu. Bisa jadi seperti itu. Yang pun dendeq saq terlalu yakin lalo mau jangke-jangke ente engkah tak kewaq tetanggen. Aneh mu alihang ke menu jaq aneh. Wah, selesai. Nggih. Mu dendeq kena aneh balesan ke menu tuh. Seher ni endah. Emah nyala. Saling seher bayu. Malik denu belage, tebaraq malik nia seher kemonen. Oh, mu jangken mate ni niniq patuh. Naudzubillahi min dzalik. Aneh, wah, wah. Lamun araq baraq tao, aoq aneh. Dendeq kena lekak jaq endah. Silin bareh nia mu sayan. Kedek bareh no. Jin no bareh balas. Oh iya, aoq aneh, wah, selesai. Ya. Jangan langsung nuduh. Lalo nuah tunjen dengan. Ternyata kamu aran selama ni seher kan. Ya. Ini kadang-kadang kan aneh dia. Ini separuh semeton mesan kena. Mun paran seher. Nah, ini kan, ya, bisa benar, tapi kemungkinan salahnya lebih besar. Seher itu memang betul ada, seher itu betul. Ya, Rasulullah doang laeq teseher masih. Ya. Laguq dendeq tuduh dengan lamun ndeqman araq bukti nyate. Lamun sekedar ucapan seorang dukun, ndak bisa kita jadikan bukti. Lalo jok pengadilan misal. Ni seher, keni seher, saya minta, saya tuntut. Ndeqman araq undang-undang tentang seher. Berembe. Mane ndak, mbe bukti nen? Iye unin dukun ini baraq ka. Ndak bisa dijadikan jadi bukti. Kamu mbe bukti, ya hasil teropong kunin. Mai coba buktian teropongan. Tahu napa ndeq? Ya buktian teropongan. Kan ndak sulit dibuktikan hal-hal seperti ini, hal gaib. Nah, yang penting kanggo tuduh dengan. Ndak boleh kita tuduh. Ya. Andai pun kita curiga, ya dalam hati saja sudah. Laguq lamun saran curiga-curiga niki nyakitan. Semakin kita menjadi pecah sama orang. Ane wah, wah ikhlasan ya wah. Serah jok Neneq wah. Amut patuh-patuh bae. Ya. Tiang kalau dikasih tahu yang begitu-gitu jaq. Ada sering tiang juga dikasih tahu. Nini seher dan nini seher dan sering. Ah, laguq ndeq tiang cara anu. Aoq ni keleq julun jaq laguq ndeq cara pati. Nggih. Nah, terus terang bae. Aing jaq nggih. Ya. Nini lala mungkin bakat dese seher laguq ndeq cara sebut aja. Oh, bisa jadi orang. Laguq lamun baraq ni seher, ni seher dia. Ah, ndeq tiang cara mele anu. Ndeq mele pati. Oh, ini sudah permainan, permainan iblis sudah ingin memecah belah antar kita sama muslim. Naudzubillahi min dzalik. Hati-hati. Nggih. Jadi pertanyaan tadi jawabannya tidak boleh kita menuduh orang nyeher, ya. Araq malik? Kering sekeq doang dem. Ya, selawat itu mau disuguhkan dengan cara apapun tetap dapat pahala. Ya. Kan jaq itu katanya dalam syair itu ya. أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بغير تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد. Silakan sering-sering baca selawat, karena selawat itu pasti diterima tanpa ada keraguan. Kalau amalan yang lain antara diterima dan tidak, kecuali selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Cuman ya dengan cara yang sopan lah. Jangan dibawa ke rock misalnya. Ngerok. Koplo no berembe kenan? Embe contoh coba. Iya. Kalau masih sekedar dengan hadrah itu ndak masalah. Ya. Adapun kalau dengan musik-musik yang lain kan itu khilafiyah. Ada perkhilafan. Ada yang bilang boleh, ada yang bilang tidak. Cuman selama dengan cara-cara yang napi aran tidak sampai menghilangkan kehormatan daripada selawat itu, ya ndak masalah. Seperti misalnya Sibyan, Nisa Sibyan misalnya. Hah? Apa aran? Sabia? Oh, sekenang jaq Sabia. Nggih. Jadi dia pakai musik, tapi musik-musik yang religi yang masih senang untuk senang kita dengar ya. Ya, ndak masalah. Nggih. Nah, tapi kalau di-rock-kan misalnya aja, wah, laguq berembe sedan selawat ngerok, nggih. Wallahu taala alam bisawab, ya. Segera nika jam 6 kurang 5 menit niki. Mari kita tutup dengan kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى والذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانشرنهم في العشايا والبكر، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر فيها الحصى، وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي ذريتي وباطني وظاهري. الفاتحة. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi.